please give your direction to the center camera, please. ありがとうございます。 OK でしょうか。さあ、それではもう一度ご覧ください。So once again, please give your